Pozdrav svima što vas ima. Ostavite svi lajk na ovome videu. Moramo skupiti 5000 lajkova. Evo, zove me ova moja či, nije me zvala, kako se je udala, šta će to biti kada na mene zove? Halo, čeri, gdje si ti men? Pa ti se men ne javljaš kako si se udala. Aj, mama, molim te, ne me primi, ti ne znaš u čemu je problem. Ček me istuko, a što me istuko napravi djete, u stvari tvoje bliznat bi ček napravio, jes radikala na logu pita. Ha? Dvoje djece ti napravio, pa ja nemam šta da ja jedem, kamo odla hranim tebe i dvoje djece. Nemoj mama dričit, pa ja znam da je tebe to pogodilo, ja znam da je te drago što sam ja trudna, jel tako mama, a nemoj ti dričiti. Ne drečim ja, budala jedna od dragosti, drečim što mi dolaziš ti i dovodiš to dvoje kopilade. Ali hajde dolazi, moram te primiti, šta ću drugo? Oj, gdje si meni, mama moja, ko će kome ako neće svoje sume, joj, mama se me žiga. Jel te žigalo kad si dizala noge u zrak, onda ti je bilo drago, ha. Oj, mama, jes, bilo mi je drago, fino mi je bilo samo tako, ali Boga mi se mi je ružno vidjeti šta mi uklepa ona rugoma, aj, dvoje maje djece u stomaku, evo igraju sa lopte u stomaku. Aj ti čer, lez malo, hajde, hajde, pruž se malo, hajde. Oj, mama, brate, mama, ja se izgleda poroditi sad, izgleda da djete, mama, izlazi iz mene, aj, brate, evo mama, ovaj čovjek me zove moj, ne znam zašto me zove, a išćero me, a moramo se javiti, ipak mi imamo blizance. Halo, da, šta, ti mene vratio, vraćaš me, vraćaš me pod uslovom da nam mama dade ja 5000 eura, mama, kaže da će me vratiti, da dadeš ja 5000 eura, ajde malo isplivamo iz ove zime. Hoću dati s 5000 eura, samo mi kipal iskuće ti i ota kopila taj zet. Evo dragi, rekla je tvoja punana da će dati 1000 eura, mogu se onda vrati, stvar mogu se vrati, eto mene dragi, paramo kod tebe. Samo našom dječicom, aaaaaj. Ma nek sam se rešila ove budale, nek mi je ošla iz kuće, ko bi to durao, ja bi poludla. Dragi, dragi, dragane, dala nam je punana tvoja 5000 eura i pala je na ovu naš for. 5000 eura, znači što znači 5000 eura, ljubav moja, idemo sad na Maldive, ja i ti.